Көмүлүк дьэлэгим оҥхо үөлэтин, көтүн, үчүгэйдик сылдьын. Мин эһиэхэ чарчы оҕобун кэлсиэм. Самаан сандааран тутаҕар, унаа күн онтороо дадаҕынан, быыка үрэх үрдүгэр Быһыт сэбэрдэҕинэн быһыт быһа сидэлээҕинэ да оҕолор сырсан кэлэннэр оҥхолоо диэн өрдүн, ыыллаах диэн уохта, онуоха оҕоннор уутуутугар тахсан уотун иннигилэкэ уулуна уна атаҕынан оллоон тахса хаппа туһунан гыккаах баттанна кадьииска уоххутун бапатан бапатан Этин. Атын хаҕанан киирдэ. Көмүс. Көмүс көмөн көҥкөтөн, көлөтөн дьиэлэтэн олордо.